Adoy manan to gayam yo JENA ALMOITE ang mga kakamakas Manang Bianang. Pakaragsakan launay to gayam yo ti makipagkadwa manan kada kayo nga agbuyak ken nagdengeg. Iti baro a drama amay patangatang ita amang tadliw-liwa kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel JENA ALMOITE DRAMA. Manipod man kanikab sat Martina saan napod na anagan tintay patangatangay drama ita. Ngam sakbay na? Makablawa man pa ni Jenny Gambua kan Rolando Gambua from Atasha dita Balawan, La Union. Ni Marites Rufino dita Singapore from Benguet, Rose Domingo kan Domingo family dita Alicia Isabela. Kastimanti ko na ni Kabsat Martina. Dear Manang Bianang, adda dua at tagibi. Anak ti kabsat ko ngam gaputan na sa padaan na ulila, siyak tinang padakkel kadakwada. Ket numabalin jak kaya ta makiasawa kan mga sawada. Tapno lalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. No kasta, maidistino kan dito lugar tayo, Manong Willie? Wen, vero na din ko. Kamaudyanan na, nauray kong matlangan na ito'y. Di maidistino ak dito'y, tapno agkakadwa tayo manayin. Imbag man ta nagtalinad ka single wilay. Awan pa'y nubiam. Awan nga ro dante. Mabainak mo't ngamin nga agaram. Nasayat mo't. Uray ti kabsat mo, awan pa'y nobyo na. Agtrabaho kayo kiday. Agurnong kayo para iti masakbayan nyo. May mayat pa'y. Wilay, kaanakan. Nagawid ka mo't gayam. Walang kal ni nito, naimbag nga orasyo. Anda kayo mo't gayam dito balay. Pinagnaad kun dito'y balay ni Uncle Yo ani nito. Ta at least, mabantayak dito'y. Tanog na DJ kalkalapaw na kanayo na mabartag. Ta kanayon damot adagasan na mapanaginom kas kadag sugal. Kastaya ante. Nagbalbaliw akon kaanakan. Inidya ko dagiti bisyaw. Ay kat nasaya at ano kasta, uncle? Kuna mahata da ka mang bambantay kan ka ninitaw. No da mga wiskan ka mapanaginom pagsasawa ka dago sida. Iso di mo sublyan dagiti bisyom. No kayat mo nasaya at kakanyak, ah! Papanamwilay, nakasukat ka, Mike. Inak man agaram man tay. Padasek man mo ti agaram. Ada ngamin sa nga ilida na nabirta abalasang. Nagpintas ante. Kaanakan na kanura jay ka. Ayawan ta agaram! Ha? Ante? Nagkunang agaram-aram ka? Di ka rumrumar dito balay. No agaram to lang ti gagaram di tarwar. Ha? Ni apay nga yan te. Imbes na maragsakan kayo ta agaram akon. Manutaon kon ngam itala makapanunutak nga agaram. 30 ako nante. Malakayan ako na baro no jak pala agaram. Bastawan ta agaram. Di naksukiran wilay. Di nakpagpungtutan. Pangasem. Mas daawa ka talaga kanya ante, Veron. Apay ngay, aparitan nak nga agaram. Katne, lumakaya ko na baro. Ay na, di kan mas daaw, Manong. Tauray siya. Kasta aramidan na. Paritan nak nga agpaaram. Katni, bumaketak mat na nabalasang. 28 kon. Anya? Katno amin nga aggandat nga agaram kanya kat pagsasawan na. Agkakasakit asarita ati ibagbagana. Inton kwan, maupay matantay agaram kumakanyak. Iso nga ita, awanan uray may isang agar-aram kanyak. Nag-back out da amin nun. Anya? Apay nga ya, kas dyan ni ante. Di nakit din kayat ang maaddan tayo di bukod ta pamilyano bilang laang. Mangmangag ko ti bagbagayo adwa, Willie. Biron. Ha? Mas daaw ka, Willie. No apayajak kayat nga agaram ka. No apayajak kayat amakin nayat kayo iti kabsat mo. Ante. Sakbay nga ibagak ti makagapo, kayat ko pa nga ipalagip kada kayo. Amanipod na tay ti inayaw, syakon tinang padakkel kanang paadal kada kayo. Iso akasla syakon ti inayaw. Anak ti pangibilbilangak kada kayo. Iso nga damat siguro kalba nga kamang istrikto kada kayo anya. Adamat na kami nga gabsat ante. Amumin tinasayaat kan saan. Kan bumakita na palasang ni Veron. Lumakayak mo na baro.
Uray agbaak kayon kay kayat kupay. Tapno agpapada tayo amin kadangkelyo aninito abaak. Ha? Kitaan niya o jay inauna kapsat may. Pinanawan ti asawa na tanakilalaki jay ipag may. Na-stress jay kapsat may. Aging ga nagsakit. Nga isuntim patay na. Jay mamay kadwa kapsat may. Ni antiyo asileng. Nakakaase itidan na ti bugbugero nga asawa na. Pamigatan. Pangaldawan kan pangrabyan na ti kabel. Nukas jay nga agapada. Sa jay natayan nga inayaw. Linoko ti dwa lalaki. Iso nga agduma ti amayaw. Auntie. Iso adidak mo siguro mapabasol no apay akastuyak. Ipatpatag kayo akakaanakak. Wano anak ko kunak manlangan. Iso ano mabalin jak kaya ta maitulad kayo kadagiti antik kan uncle yo akakabsat ko. Pilyan mi ata nasingpot nga agbalin nga asawa mi, ante. Ay na, awan ti kasta. Man-mano tinasingpot dito rabaw ti daga. Agin sisingpot iso, adaw. Narigat ti sumapol iti pudpud no nasingpot. Iso na saysayaatan ta ag-play safe tayo, anak ko Agbaak tayo aminan. Kasta nga raw ti ugali ni antiyaw. Sakto pa At dainaram ko iti napanatawain. Kakaisuna nga inaklunak. Tiamok makasawa akaon. Mga pinagsasawan nakit din yan tiyaw. Pinabainan na dyan nubiak. Isa pimanaway. Isa manipo din. Diyakon nagaram iti sabalay. Sayang nga rot ano kasta angkel. Wan nga raw. Kunak no makabukilak magtain iti bukod ko a pamilya. Tapno ada kumamot anak kaw. Oray duwaw no talaw. Manutawan dyan nagbalin anubya yung ngay angkel. Katawunak matkit day. Anya? Makaanak pa nga ron no bilang lang angkel. Ay saan ata nagtulag kami na mangampon kaminto iti ibilang mga anak may. No agasawa kami. Sa bagay. Ang sayang ata nagsina kayo nangkal. Wan nga raw. Iso malagip ko ti ex kaw. Masayangan na ka talaga. Sapay napintas mo't day Jessica. Uray senyora na padak. Napintas lata. Nagsipukal ti pamagina. Baby face. Kanur ti boses na. San pa'y amadlaw abakay. Ubeng ti boses na. Kasla boses tagtawon la iti 30. Oh, aya. Ay, sayang nga ron talaga, angkal. Ay, wen Angam, awan mabalin kaw. Tanimot nga ron antiyaw ti pagtataudan ti kankanag. Awan mo't nga ron trabaho. Kababain mo't tubngarag ti kayat na. Nakadepindarak lang mo't kenkwana. Asino dagi jay lalaki di taparangan, Beron? Auntie, umayda ka no agpasyar. Naggapuda ijay bangir a barangay. Anyat pasyaran da dito ngay, kaawam mo tourist spot dito Makipagpagayam da ngamin, auntie. Iso apasyaran da kanu. Kahit makipagayam ka kahit, anya ti sumaron no dita, syempre agaram dan. Ay, di ka agararamid Beron. No kunak nga awan nagpaaram, awan. Auntie. Kunak mangagbaak tayo amin. Auntie. Ni, awanan ta dupay ang ngam-ngam. Apay makasasawa ka na ya. Sarampiting ka mababae. Lapdam da tarik nam, tagbaak ti gasat tayaw. No agbaak ti may sawan no dwa kada tayaw, agbaak tayo aminain. Nawatam? Ala, ingkapagawidan ang nagidya lalaki. Tano saan siyak timang papanaw kadakwada, kat pabainak idamin, pagsasawa kita agkakasakit. Kaya mau? Ay, saan na, auntie? Sige, siya kung timang papanaw kadakwada. Dito'y kayo laang uneg. Manang, di mo ko may pada na iti kakaanakan ta kadataan nagbaak.
nagrigat ti awan asawa na. Apay, di mo marik na dayta. Anya ko mama tinariga dita, awam mo. Enjoy to, pa'y awan asawa na. Ta free ka akanayon, awan sa usawir. May mayat mo't lang adda ka pinungan, tadda agas tilamin no parbangaon. Tal na ka mama, ninitaw. Datalatan ti agbaak, di mon iraman nagiti kakaanakanta nga agbaak manang. No kontra-kontraan na, kawan nam na maam kanyak, ninitaw. Numatay ka, makaammo ka ngagdiskitar itilungon mo. Ni manang may Apay ti kunam, adalungon mo, numatay ka. Awan, tawa mo apulos urnong mo. Awan amin, pati ka nam, ultimo paggatang mo iti sabon mo, siyak amin ti mangi-provide. ala, di kan agsao manang. Sige, di kan kontraan iti anyaman nga ibagam. Rumbang lang tanusan nagapukan niya ka, masaksakit ka kumapay lang aging gaita. Nalipatam sa amatan nga agsarot ka idi. Ngam pinagasan ka. Agud-gud ka pa idi, saan? Saan mo't amanang? Allergy day jay, saan agudgod? Kay sumala pinagasan ka man idin. Tupol ka pa idi, ngam pinangipunang ka. Ala, bigbigak nga utang ko an imbag anakam amin lang itaken ka, manang. Kat pagyamanak, tada ka amang tultulong kanyak. Apay nga roda kontra-kontra anak. Saan na yun, manang? Promise. Naunag ti pampanunutan manong, apay ka di. Pampanunutak ter aramidan niya anti kadata, diron. Italangan ay kanak iti turod nga agaram ko ma. Italang nga adda na gustok a babae. Ngam apay nga ipaidam niya anti ti pagragsakak. Kinapod no na manong, mapampanunot ko pa ikit din ti agtalaw. Ha? Kaslaak mabakbakal iti kinaingat ni Auntie Martina. Pagbalinan na tamat akas laubing, kat agdamat tin nakam ta. Diyak kayat ti mabakita na balasang manong. Oresyak nga ron. Wain, aklunak nga di damo. Kaslaawan iti panunot ko ti mga sawa. Ngam itatamap mapanan ti tawen. Kasla kayat kumutin ti agsimpa. Ang kasjay mo't nyante. May salaang ti solusyon iti dayta manong. Pumanaw ta dito'y balay. Tapno maaramid ta ti kay kayat ta. Papananta ko ma. Nagado ang maabangan iji sentro. Agabang ta Kasanon nga idanti kan angkel no panawan ta idan. Napigsada pa'y. Kabailan da pa'y tibagida manong. Kan may sa, adda pensyon ni auntie. Adda busbusan da nga agkabsat. Kan di tamat agliway amang tad iti kwartada no bilang laang. Ala, panunutan ta na imbag day ta ading ko. Ta narigat yagdardar sudos. Ala, sumrat ka manong. Takitaam no magustom day nga apartment. Medyo nalakati abang dito'y. Tagayim ko tiyakin balay. Basta aya. Napintas man. Kan nalawa. Win manong, dua ti kwarto na. Naglalawa ti kwarto na. Dakil samot una dito para kadata ading ko. Husto laang manong. Tano mga asawa ka. Kan makiasawa akmatan. Umanay tayo dito Anya? Sika talaga. Asawa ada gusti ibagbagam. Di talaam mo amanong. Biglaan mo ti nakiasawa kat. Saan ang mapakpakadaan? Sa bagay mo't kat di ading ko. Wala nga ron. Agabang ta dito yan. Ang kasano ti panagpakadata kada anti. Sigurado di na ta palubusan na dyan. Awan maaramidan na. No talaga adisididotan nga agabang manong. Data ti masurot. Saan nga iso? Adan yan tiyaw. Ibagayon ti plano yo kan kuana. Uncle, ang mga no agungot. Katbayan nyo nga agungat Apay, kaslada na pas na kapag sasaritaan nyo atalaw. Anya tupi kuyaw. Manang, adda ka no ibaga dagito'y kakaanakan ta. Anya ti bagayaw. Ante, napagnumuan mi nga kabsat alumasin kami ni ti pagnaadan. Iso nga agabang kami iji sentro.
Tapno saan kami amarigatan nga agkom-commute no mapan kami agtrabaho iti sentro. Ah, Wan anti, katsapay kumata saan nga agsaksakit tinakamyo kada kami. Tauray sa balin ti pag naidan mi, patuludan da kayo lata iti kwartayo. ay sana mabalain. Dito'y kayo laang balay. Awan, ti pumanaw. Ladingitan mi anti, ngam nakadesisyon kami. Mayat kayo man wano saan, talaga alumasin kami. Gapot adan trabaho yaw, tumangsit kayon. Adan pagpampanakil yaw. Anti, maawatan da kami kumamot. Saan Sige, pagpapanawan da kamen. Pumanaw kayo, no kastati kaya yaw. Ha? Ala, napaguran ni Auntie Uncle. Normal laeng, tikas taadjar na. Gam amok, amaawatan na kay tumot laeng. Di kayo madaragan. Ilaw-lawag kuntaw ti amin kan kuana. Luan niya ti amoy pagsayaatan niyo. Iso nga raw ti aramidon niyo kakaanakan. Limas tugda nga minan. Nakaadaldan. Kataddan na talga na trabaho da. Iso limas tugdan. Nakasingsingput dan tupay nga oray di adaldan. Awan na pulos ti nagbaliw kadakwada manang. Sukiran da kon nga antida. Gaputa bakit akon. Awanan baal ko. Nalaing dalaw na yan. Ala, may bayan ta idan manang. Itod tan ti pagragsakan da. Iso nga ro da jak kayat ang mga asawa da. Tapnusan da ta panawan. Ang panawan na tamatlat tagayam. Ala, agrelax kan manang. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo? Tamang tadlay ti sakit ti kasta. Ay, una yan ayan nagijaya kakanakak. Apay pinanawan na tamutan. Kailiw ko lakit dida. Uray, tako nada may alinawas nga umay na dito balay. Umay na takano pasyari no awan trabaho da. Iso ahusto ko man, manang. Okay, kumusta kayo ni tinobyong, Beron? Plano min ti agkasarmano. Kat inton umay abulan ko man ti panagkasarmi. Da kayo ngay. Anyamot ti plano yo itinobyam. Kastamot lang kaya't min ti agsimpa. Isa tulagan min ti kasarmi. Dumanon tayo na ding. Kat, ni Auntie ngay, ayabantat. Wan no di na kayat ti umay. Nyangkel ni Nito ti ikuyog ta. Makla at lakit di day chay. Numaamuan na ti kaadat nobya kan nobyo tan manong. Wana, ngam awan maaramidan na ading. Pasensya langan niya ante no tinubngar ta ti kayat na amapasamak. Nagapwam manang, apaya kanayon ka amarabyan as mang sangpait. Papanamaya. Ay, kwa. Ada kinasinarak ko. Ay, uwan gayam ni Nitaw. Ada ka di ibagak. Oh, anya day ta manang. Apay, awanon panggap mo ang mga sawa. Ha? Apaya kasta ti damdamagam. Kan di mo kayat ang mga sawaak. Ide, ang amno itakayat kun. Palubusan ka ni Nitaw. Apay aya kasta ti ibagbagam manang. Ay kwa ngamin, adda kadwak asim mangpet ngem adda di tarwar. Jak pa'y pinastrekta mabainak. Ha? Asinaw? Boyfriend ko. Anya? Mabitla ang tapastrek ka. Kwan, yam amukin ka, tinobyok. Danilo, darling. Isuti bagbagakan ka kabsat ko. Ninitaw. Hello, bayaw. Ay, di nakawagan iti bayaw. Taasan kayong agasawa iti kabsat kaw. Pumanaw ka. Ninitaw anya ka kadi. Apya kasta ka ngay. Di ka mangilawlawan manang. Kinunam nga agbaak ta. Ngam apay akasta tiyar aramidam. Kat ibagbagak metken ka mabalin mo ti mga sawa no kaya mo. Itid kun ti pamalubos ko. Itapay talaklak ayudan ak unayan.
Asino pa'y nga iti mangayat kanyak iti kastoy akin nalakay kaw. Nailaw an la ili jay ex ko ang nangaklon kanyak. Ay ka problemam daytan Ay sana mabalin. Noan niya titulagan, isaw ti maaramaid manang. Ala, si kaalalaki, pumanaw kan. Tadi kakayat apara iti kabsat kaw. Pumanaw di pumanaw. Pagan ano ka kumamad ngagbalin na bayaw ngay. Jak pagtatakkunan ti kabsat mo. Danilo, darling. Apay nga'y akasamot ti ibagbagam. Pasensya kan Martina. Ngamjak kayat ni makangkang ngagitag kakasakit asarita. Nalastog day ta kabsat mo. Jak kayat ditoy. Ay mala, rumwartan diti balay. Pumanaw talaangan. Panawan ta ti kabsat ko. Makamuka no sumurot ka kanyak. Manang, di ka sumurot iti day talalakay. Sana mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Aguli magkaman ninitaw? Awang karbo nga mamakibiyang itan niya manakayat ko nga ramidan. Da sana si ka timang pakpakan kanyak. Siyak timang pakpakan kang ka. Nawatam! Pasensyakan. Ngem awan balay ko. Iso nga agabang ta. No, ada pagabang ta. Awen, ada. Basta tayo sana nangina Tap na damo mabati a pensyon ko. Sige. Kasaritak ti ka nakakta agabang tayo di balay na. Libre mat kadne ti panagnaid ko ijay. Ngem kababain no saan ta nga agabang ta duwata meten. Ngem siyak ti pang tenang iti abang ta siyak ti mangyawat iti kaanakak. Oy. Ariglado, darling. Rabiin na, maturog kayon. Ay, kwa. Ururayak ng uncle mo, balasang ko. Ay na, di yun namnamaan ti panagawid day jay nana. No narugyan na tinakiinom, makalawas ang nasurok sa agawid day jay. Anya? Apaikas jay, aya ka na yung taramid ni uncle mo, balasang ko. Wala na, inlaklakay na ti kinaartek na. Kunak nga rudnog balbaliwan, tada kayon a partner na. Ngamkas laki marumat. Di yung amin ikikan iti kwarta na nana. Ay, saan mo, balasang ko? Jay laabang me dito'y balayo ti itid ko kang kwana. Taiso ka no ti mangtad kang ka iti abang me. Ha? Anya nga abang? Kalibre mo ti panagnaidyo dito'y balay, nana. Kasta aya? Ay, kunana mga agbayad kami iti abang me dito'y. Ay sus, di kay basta mamatilatan kin ni uncle. Tadalang langsot na day jay. Basta may papan iti kwarta, nana. Nay, Manang Martina. Naimbag man na nakalagip ka nagawain. Kumusta kan? Apay nga, yakim mutong ka. Pastra ka nakmampay ni Nito. Anyat na pasamakin ka aya. Apay yakim mutong ka. Kasano, awam mabatbati iti pensyon ko. Puspusen nakmut day jay ada ni ilo. Ay, wan. Ayan jay, darling mo ngay. Mawanan, di na kon sinangputan. Adan sa baling asawa na. Anya? Lawlawan ko anak idandan na iti dayjay a tao. Manebrong lang arodan babae ropay. Anya? Ay, day takot nga main ta nagdarasunos ka manang. Di nakmut nga min dinengag iday. Nakitaray kamot nga main iti saan mo pa'y unay nga am-am mo at taaw. Hala, bye-bye amon dayjay. Jakon kaya talagi pun tinapalabas. Ang may kawaak Apay nabaliwan ti pwesto dagiti alikaman dito balay. Kan pimintas mo dito unag. Presko iti mata. Tanakadaldalos launay. Wayne. Ta nagagayit ngagdalaos ni Rowena. Sino Rowena? Mabit lang manang. Rowena, umay ka kanibit ni tao. Rowena. Apay aya.
Adama gayang bisita ta. Masikog babae. Saan ta bisita ni Manang? Iso tikabsat ka ni Manang Martina. Aywan. Malagip ko jerupa na iti picture. Napimpintas mo gayam iti picture. Kimutong nga may Sino day ta babae ninitaw? asawa Manang. Aniya. Kunak mga baak! Di ka nagreklamaw. Sakbay ang nakitaray ka. Imbagam ang mga sawaak. Saan? Kati pagyamanak, at dalat na nangayat kanyak nga oray lakaya kaon. Kita masikog pa yan. Kan nagkasar kami gayaman Manang. Iso na lang tawan selebrasyon na. Aniya! Jakon nakapagkadkad iti daydagundaway, tahusto mo timbaga ti kabsat ko. Jakon pinakibyangan ti panagdanada, tanya ngay kat addaditan. Ken addan anak da. Dadakkel matan dagiti anak, dagiti kakaanakak, ket ti pagyamanak, nakatumpong da iti nasisingpet nga asawa. Ket itag may saaklat ta diti balay kong pasaray sarong karandakmet dagiti kakaanakak, no kasjay nga awan trabaho da. No pay kasjay tinararamid ko iti kalabas, maragsakan naklata, para kadagiti kakaanakak, ken iti kabsat ko anala daw anang asawa. Alakastan, tigayem mo, Martina. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Bianang! In your nose para iti script to gayem yo, JENA ALMOITE. Salamat manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.